amal-amal gata, tu'radu alayya fi kulli yaumil isnin wal khamis. Geuba bak lôn kheun Nabi amal gata tiep uroe Senin, tiep uroe Hamèh. Geuba bak Nabi tiep uroe Senin, tiep uroe Hamèh amal gata. Dia kata bunoe? Ata bunoe? Oh, ata bunoe? Jami'u ma khalaqallahu, seluruh peue nyang ka geupeugét lé Allah, lôn deungoe kheun Nabi, lôn kalon. Meunan amal geutanyoe, amal geutanyoe ka Tuhan peugét. Maka, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Nah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Jadi, amal ka Tuhan peugét. Nah, geuba bak Rasulullah. Tiep Senin, tiep Hamèh. "Fama ra'aitu khairan," toh-toh nyang lôn kalon göt, "istabsyartu," lôn seunang that-that, Nabi. Maka di geutanyoe bèk ureueng nyang peusakét até Nabi, peuseunang Nabi. Kiban buet nyang göt. Istabsyartu. Tapi watèe lôn kalon ghaira dzalik, Nabi han geukheun brôk kalon. Nyan dum Nabi geupeuhalôh bahasa, "Wa ma ra'aitu ghaira dzalik." Padahai maksud ghaira dzalik, jahat, brôk. Nabi jangankan geukeureuja brôk, meugeupeugah brôk han Nabi. Nyan halôh bahasa Nabi keuh. Padahai maksud ghaira dzalik keuh, "Fama ra'aituhu syarran." Watèe lôn kalon brôk, nyan, ulôn lapor bak Allah, pih gata keu Nabi. Tapi Nabi hana kheun brôk, watèe lôn kalon bukon demikian. Ha, nyoe dum takalon halôh bahasa Nabi. Ha, pakon halôh? Rupanya ata brôk jangankan jeuet takeureuja, meutapeugah jeuet bèk. Nabi han peugah. Watèe lôn kalon, nyang kon lagèe nyan. Ada maksud nyang kon lagèe nyan peue? Nyang kon gèt. Muphom jih? Nyang kon gèt, nyang keu brôk. Nyang keu brôk. Ha, lôn lakèe amphon keu Nabi. Nyoe keuneuk peugah hubungan geutanyoe deungon Rasulullah. Nyoe dum. Ha, maka kareuna lagèe nyoe hubungan, kon geutanyoe, watèe trok buleuen-buleuen Maulud, ha, geutanyoe peugét uroe lahé Nabi, nyoe saboh untuk mensyukuri nikmat Allah. Hana ka lôn peugah, lahé Nabi merupakan nikmat paling rayeuk geutanyoe. Jadi, meunyoe geutanyoe lahé Rasulullah, meunyoe pandangan Rasulullah, mi'raj. Ha, karena meurumpok nyan dengan Allah Taala. Kemudian meunan cit geutanyoe selaku umat Muhammad. Allah geujok keumuliaan geutanyoe limong